Anei a Te Aratika e whakanui ai i a OMC. Rata Pere ki muri, Purotu Zina ki mua, I a mātou e haere ana i raro i ngā hihi o te rā, kātahi rā ka kitea i ngā rama muramura, ka rongo te reo pāoro, puta mai ki runga i te rārangi, he kupu āhuru nā Pere, ka huna a Zina, ka pātai mai te pirihimana, he Sifi 69 tērā, ka mau te harake. Ka mau te harake, ka mau te harake. Kia mau te harake e whakamā ana tātou o Aotearoa ki te kōrero i tō tātou nei reo, i tō tātou nei taonga te reo Māori. Nō reira, me whakamana tātou i tō tātou reo, me kōrero tātou ia rā, ia rā.